baru, pengantin yang berbahagia. Suhut parboru marga Siahaan, suhut paranak marga Simanjuntak. Oke, ini rombongan paranak mau mengadakan acara marsarapan. Horas. Horas. Songon i ma, molo tung pe sarapan goarna di parsurahanta i, asa bosur do hita di angka ulaon annon. Tu boru nami, asa hubaen hamu, molo tung pe naung jumolo hupataar hami tu bagas ni hulahula i. Alai anggo na patupahon, boru Juntak dohot nasa amangboru nami, bere ibebere, marnatampak ma na naeng mangaladei ni ulaonta. Jadi boha raja nami, tor langsung ma jo tangiang. Asa mardalan. Ala hamu do mamboan amangboru, hamu do mamboan. Tapasonang ma, martangiang ma hita. O Debata Ama nami. Alai saotik andorang so borhat hita ate. On pesan tu hita suhut sude. Asa sude hita wajib senyum ate, tarlumobi pengantin. Wajib senyum, alana pesta las ni roha do. Rap mengkel hita. Ai hita naung martondong hian do. Ndang adong be pola hita marbunibuni ate, angka silas ni roha nama angka tagamonta. Anggiat dipasupasu Tuhanta ulaonta on, mambaen las ni roha di hita, mambaen sangap di goar ni Tuhanta. Antong tapasahat ma i ma acaranta on tu Tuhanta, asa Tuhanta ma na mamasumasu hita saluhutna. Oke. Agak kemari sedikit, Pra. Terong sedikit kemari, Pra. Iya. Dipandang inang itu, Pra. Iya. Bunganya dipegang, bunga itu layu itu. Main itunya. Iya. Ya, serahkan bunganya, terima dua tangan. Tahan, pegang. Iya, satu tangan. Oke, turunkan bunganya. Salaman di atas bunga. Iya, tahan, tahan. Udah, kok tadi dia? Ayo, alai ma pau dia ne. Iya, oke. Agak rapat, Pra. Cium kening, ya, cium kening, cium kening, ya, cium kening, ya, ya, ya. Iya. Tepuk tangan. Oke. Na marlompit jas pe, Amang. Sai niingot na hugendong i, Pak. Niingot. Coba di belakang. Iya, itu belum Bapak itu. Belum Bapak itu. Salah. Iya. Iya, itu perang. Belum, belum, Bapak itu. Iya. Iyalah. Tahan ya. Sungkeman. Berpelukan ate. Udah, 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 udah. Tarik dulu dia. Oke, kembali ke tengah. Tenang dia. Marsuara hamu, on ma parumaen na hutodoimu. Ah, songon na tabo ate kan? Terimalah dengan segala kelebihannya dan kekurangannya. Gabe, Amang Boru. Jadi, mauliate ma, Amang Boru. Anggiat dipasupasu Tuhanta ulaonta on, mambaen las ni roha di hita, mambaen sangap di goar ni Tuhanta. Antong tapasahat ma i ma acaranta on tu Tuhanta, asa Tuhanta ma na mamasumasu hita saluhutna. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Jahowa, Amanami na marhabangsa di banua ginjang, na hutanda hami marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus, sihophop sipalua hami. Mauliate dohot pujipujian ma husombahon rohanami na pungu on tu adopanmu na marmulia i Tuhan. Di saluhut denggan basam dohot asi ni roham na mandongani hami di ngolunami siap ari. Tuhan, di manogot on di parnangkok ni mata ni ari on, tama hami mandok mauliate tu adopanmi Tuhan. Ulaonnami Tuhan. Tuhan, hupasahat hami ma ulaonnami on tu Ho, asa gabe Ho ma Tuhan na mandongani hami di ulaonnami. Di anakkonnami na mamungka parsaripeon i Tuhan, Ho ma na mamasumasu pardongansaripeon ni nasida Tuhan. Pasada roha nang tahi nasida Tuhan. Lehon las ni roha di nasida. Baen ma rumah tangga ni nasida Tuhan gabe keluarga na berbahagia, keluarga na mambaen las roha ni saluhut keluarga, jala keluarga na mambaen sangap di goarmu na marmulia i Tuhan. Jolma na gale do hami Tuhan, na gok dosa do hami. Urasi hami sian hadosaonnami Tuhan, asa tama hami habaoran ni angka pasupasu naeng pasahatonmu tu hami. Marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus sihophop sipalua hami, tangiang dohot elekeleknami on husombahon hami tu adopanmu na marmulia i. Mauliate ma di Ho Tuhan. Amen. Pengantin duluan ya, langkah ya. Sebelah kanan, maju jalan. Ya, musik. Ini siap-siap mau berangkat ke gereja untuk acara pemberkatan. Oke, guys. Ya, mau berangkat ke gereja, guys. Pengantin yang berbahagia, keluarga Siahaan sebagai parboru, keluarga Simanjuntak sebagai suhut paranak.